Nii, saame siis tuttavaks ka kõigepealt, millised võistkonnad meil on moodustunud. Me hakkame äkki siit poolt pihta. Kaptenist, kõik saavad öelda, et ta nime. Kaia. Ja pikkus. Ja. Noora. No millele rõhute? Väga selline naiselik energia igatahes, ma arvan, et selles mõttes, et selle naiselik poweriga saab väga palju ära. Ma kujutan ette, et vorm on hea, anagramm, teate, mis asjad anagrammid on üldse või? Ma olen te kuulnud sellest midagi või? Vähemalt õpetaja, eks ole, on kuulnud ja üks viiskonnaliigi on kuulnud. Keskmised blondiinid ei ole. Varsti seletan ka. Aga enne saame tuttavaks teisest konnaga. Anneli. Tervist. Andreas. Henri. Tere. Teil on selline tasakaal. On kaks noormeest ja kaks naisterahvast. Anagrammidega oled tuttavad? Pisut. Vähemalt kui kapten on kuulnud ja teab, mis asjad on anagrammid, siis ma usun, et me saame selle mänguga kenasti hakkama. Anagrammid on nimelt siis segi pööratud tähe järjekorraga sõnad. Ja täna me otsime siis segi pööratud tähe järjekorraga inimesi. Ja need inimesed peaksid olema teile tuttavad, nii et midagi keerulist ei ole. Publik näeb ka ekraanidelt neid segi pööratud tähe järjekorraga nimesid, saate ise ka mõelda. Ja me mängime seda mängu nii, et kummalegi võistkonnale on meil siis eraldi ports anagramme. Ja me alustame äkki kõigepealt siit poolt ning aega me isegi seekord ei pane. Ma arvan, et see läheb meil suhteliselt kergelt. Kõik peaks olema teile tuttavad inimesed, nii et midagi keerulist ei ole. Ja vaatame siis esimest anagrammi. See on siis... Arvepäba. No, see on kõige otsus. Keerulist ei ole, eriti kui tegu on tuttavate inimestega. Vaatame järgmist anagrammi. Pime kapral. Kes võiks peita ennast selle segi pööratud tähe järjekorraga sõnade paari taga? Teile tuttav inimene kohe kindlasti. Siit koolist. Pime kapral. Mõelge õpetajad läbi oma peas. Äkki tuleb. Meelde tulevaks tegurmad. Naiste rahvas. Kuidas? Kui te teate, siis öelge mikrofoni ka, siis me kuuleme ka. Üks uutest. Nii, üks uutest. Ma arvan, et ma ei oska kommenteerida. Maari ka lepp. Jah, õige. Maari ka lepp on meil siin. Järgmine anagramm on jalakasal. Kuidas? Juba tuli õige. Ei ole hullu, me veitsime hea peaministri ka siia ära. Aga võtame järgmise anagrammi. Ja see kord on siis tegu meil siin näete kaare litrid. Taas kord kooliga seotud inimene. Kadri Trevial. Ja väga õige, Kadri Trevial. Aga nüüd Volga nina osa. Selline anagramm. Ja milline inimene siit koolist võiks olla sinna taha meile tuttav? Natukene tuleb meid tähti ümber mängida. Ja siis tuleb midagi tuttavad. Kalina Lossa. Kalina Lossa. Väga meeldiga. Aga nüüd Lõvi Vakka. Väga õige. Meil on kaks anagrammi veel jäänud. Üks varpi. Kellega võiks tegu olla? Mis seda võidetud on?
peaks olema teile täiesti tuttav inimene siit koolist. Maris Kütt. Korraks tänime ka miksamisi viimast anagrammide juhistkonnale Alle Trass. Ja kes see nüüd miks on? Jällegi õpetajate. Ester Allas. Jaa, aga nüüd liigume teise juhistkonna juurde. Ja teile on täpselt samamoodi paras ports anagramme ette valmistatud. Ja kui te olete valmis, siis ekraanil näeme esimest anagrammi. Kena Jokk. Kaja Kekk on täiesti. See on teile soojatuseks ole. Aga järgmisena Salvin Peet. Väga hea. See on täpselt selline nimi, mis täitsa olla olemas. Salvin Peet. Milline õpetaja sinna meidetud on? Vesta Pille. Ja järgmine anagramm teile Stalin Klaariks. Näed, mida kõike saab moodustada teistmoodist nimest. Kellega on siis tegu Stalin Klaariks? Ma võin teile öelda, et siin kohal ei ole tegu selle kooli inimesega, küll aga Eestis tuntud inimesega ühe ministriga. Kristina Kallas. Kristina Kallas on korrektne vastus. Aga nüüd Matti Kama. No nii, see võiks tuttav olla küll. See võiks olla tuttav küll. Aja tahtnud. Aga nüüd vorstav pulk. Geniaalne, mis pole? No see peaks küll kohe tulema nüüd. See on ikka väga tuttav inimene teile. Karmo Kurvits. Täpselti! Ja aga nüüd Raja Solist. Silja Otsar. Silja Otsar on korrektne. Ja nüüd teie viimase anagrammini firma Anatak. Juba sosistab mõnusasti siin hästi tagasi hoidikult. Aga kas vist on kõnepäraks? Kes on selle anagrammi taha pidetud? Ilma Nadak. Noo. Ja see ehte, ma arvan, päris hea vihje. Noo. Marina Kraft. Joo, Marina Kraft. Aga nüüd, okei, ma tulen korraks ja tõlema. Anagrammide mäng sai linnu lennult läbi, aga meil on nüüd muusikavoor, juba kolmas täna õhtul. Nii et kikitame kõrvu, kes ära tunneb, mis looga tegu, siis püsti ja varjatage selle laulu nimi ja pärast saame kõik ühes koos lauta ka. Aga kõigepealt kuulame siis seda väikest vihjet. Mis looga on tegu?